teraz miło mi powitać Państwa. Yes, I do all of the masses who can hear it now. This one goes for the positive style by the power given from the Most High. I bless each and everyone in the name of Thy with the power given by the Creator, by the Father of the Moses and the Israelites. So everybody look for the Holy Land, and we send us for everyone. Powietrze pachnie jak malinowa mamba. Nikt nie przeklina, nikt nie mówi karamba. Sadama Sagana z głośników Aniela Bamba. Trawa paruje w słońcu tak jak czasem pampa. Niepotrzebny nam dupecik dzisiaj Donalda Trumpa. Muzyka się kręci jak w Portale grę sam padabujemy. Twoją nienawiść i żłobimy dobry kurs. Każdy każdemu kiedy trzeba idzie w sukurs. Salam alaikum shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum shalom. Niechaj pokój spłynie tutaj na każdy dom. Salam alaikum shalom. Nieważne daleko czy blisko stąd. Salam alaikum shalom. Salam alaikum shalom. Ziom. Salam alaikum shalom. Salam alaikum shalom. Ziom. A teraz Pokój na wschodzie i pokój na zachodzie. Pozytywna propaganda to teraz jest w wodzie. W domu i w pracy, w biurze, na ulicy. Wszędzie dookoła pozytywni zawodnicy. Niepotrzebne są wojsko i policja. Skończyła się bowiem duchowa prohibicja. Zobacz jak wygląda teraz prawdziwy świat.